sipata sala au, sai dianju au anakna on. Ditaon ho do udan las ni ari, holan humongkop gellengmi. Asa boi taruli laho manomu ari na naeng ro. Mauliate ma ina, mauliate ma ina. Di sude papadanmi, anggiat ma marparbue i. Mauliate ma ina, mauliate ma ina. Toho ma ho pandauna di ngolu ni sudena gelleng on. Ditaon ho do udan las ni ari, holan humongkop gellengmi. Asa boi taruli laho manomu ari na naeng ro. Mauliate ma ina, mauliate ma ina. Aku yakin, Mak. Terima kasih. Kerinci ya, Mak. Pada potongku, Mak. Sai guna do, Mak. Sai huingot do, Mak. Saleleng on. Ida na dua do. Godang na hira dijou do, Mak. Alai hutaon do sude, Oma. Alai, Oma, nga borhat be, Oma. Sai anggiat ma, Oma, dijalo Tuhan i, Oma. Sai hapus ma Tuhan kesalahanku, Tuhan, tu omakku, Oma. Na saleleng on ndang hea, Oma, aduh, sai hupikir manang na hutalehon. Na, Oma, di bagas rohangku, hansit hian do rohangku, Oma. Na so adong pambahenanku tu Oma. Ampun, Oma, ate. Songon i pe, Bapa. Unang pola lungun roham, Bapa, sabar ma ate, Bapa. Tangihon ho, Bapa, asa dipargogo Tuhan i. Sai anggiat ma boi hita jumpang muse leleng. Unang torihot Oma on. Jadi songon i ma hata sian ahu. Tinggal ma di Ompu. Ahu goarmu, Ompu. Aduh, siap ku tahu, Ompu. Ma parjolo, Bapa, ma didingkon ahu. Saonari ma, Ompu. Ro do hami sian Toba. Laho manomu-nomu Ompu dison. Padopadop ho dison, Ompu. Hape-hape ho di tonga ni jabu on, Ompu. Sangkap horas ma, Ompu. Tu angka pinomparmu. Sai lam tiar ma angka parlangkannami, angka pinomparmu tu joloan ni ari on, Ompu. Sai lam tu dengganna ma parngoluan ni angka pinomparmu tu joloan ni ari on, Ompu. Sai anggiat ma boi mardomu sude angka pinomparmu, Ompu. Satahi saroha, Ompu, tu joloan ni ari on. I ma na boi, Ompu, hata perpisahan na boi hulehon tu ho. Sai asi ma roha ni Tuhan. Sai dipasupasu Tuhan ma sude angka pinomparmu saluhutna dison, Ompung. Mauliate. Elam dohot Ompu Mardon. Leng boi be bereng hami, molo ro hami tuson. Molo ro hami tuson, pitu raun do sungkun ni lo. Di dia do Simanurung. Jadi so terakhir on ma tu bereng hami. O inong, sai selamat dalan ma di inong. Selamat tinggal ma di hami. Sai anggiat ma sai hipas-hipas hami. Sai ganjang umur ma hami saluhut angka pinomparmon. Bege oma. Au boru sasada oma. Asa marsahit oma. Ontor juru-juru do. Jojo malambok i. Ontor nimu do tu bapa. Ontor roda tu sinyo do i lambang markareta. Nang pe borngin roda tu sinyo mamereng ho. Sai sabulan bae wajib do ro tu sinyo mamereng ho ma. Ala oma. Nang pe songon i godang do kesalahanku oma. Mudah-mudahan Tuhan menghapus semua kesalahanku. Dikasih kami semua anak-anak ini, adik ito-itoku ini. Dohot inangkon panjang umur, apalagi bapakkon nanggo adong ganjang umurna. Ilet bereng-berengon nami. Ilet Tuhan i ganjang umur ni tu bapa on. Asa adong berengon nami, nga laho be oma. Ndang adong be bere-berengonmu. Ndang adong be bere-berengonku, borumu siampudan. Sasada on oma. Holan au do asang-asang oma. Bereng au oma. Songon na i di rohangku oma. Selamat jalan ma i ate oma. Hami selamat tinggal ma ate oma. Mauliate ma tu Tuhan i. Asa dibaen ho di sampingna. Mauliate ma. Inong. O inong. On nama i bereng hami, inong, terakhir, inong. Selamat jalan ma, inong. Mangkorasi ma salam, inong. Tu hami angka pinompar. Inong. Tulang. Sai dilehon Tuhan ma di ho hipas, tulang. Sehat tu, tulang. Asa adong ho tu, tulang, pangalualuan nami. Manjalo poda di hami. Na laho dalan nami mangulahon siap ari nami, tulang. Tulang ni ari on. Asi ma antong roha ni Tuhan. Jalo ma inongkon di lambungmu. Hapus ma Tuhan nasa dosana. Mauliate ma Tuhan. Amin. Ma, ema, selamat tinggal sama kami. Pak, jangan terlalu pikirkan Mama ya, Pak. Mama udah senang ya, Pak. Sehat-sehat Bapak ya, Pak. Mungkin aku yang paling berdosa di sini, Bu. Aku nggak pernah datang ke kampung ini. Meskipun kau yang cari-cari aku, aku pun nggak akan datang, Bu. Untuk terakhir kali ini, Bu. Maafin aku, Bu. Selamat jalan, Bu. Ndang tandok be, Oma. Selamat jalan ma, Oma. Selamat tinggal ma di hami. Molo adong kesalahanku, Oma, saleleng on ndang hea ro tuson, Oma, mangida, Oma. Maafhon te da, Oma. Selamat jalan, Oma. Aku bilang, namaku Maya. Yang ro ma ho, Maya, katanya gitu. Padahal aku ni Nirwani selalu kubilang, Pung, Nirwani, Nirwani. Tapi selalu Opung ingat si Maya. Tapi, Pung, nggak kupermasalahkan itu, Pung. Namanya juga udah orang tua, mungkin udah lupa. Iya, iya, ke kanan. Sudah sampai simpang, simpang tiga. Kami nggak bisa lagi melihat Opung. Iya, ke kanan, ke kanan. Biasanya asal kami pulang kampung, Mama selalu bilang, "Ayolah." Nggak berapa jauh lah, lihat aja. Lihat Opung kalian itu, lagi sakitan. Jangan kalian nggak mau nginjak kampung itu, biarpun itu bukan kampung kalian. Tetap kalian mesti ngapain itu. Tetap kalian injak itu, biarpun kalian ada bermasalah sama keluarga dari Siahaan, tetap menginjak. Gitu-gitu ada orang tuaku di situ. Mama selalu ngapain kami. Biarpun ada kami sakit hati di apa ini, kata-kata Siahaan, tapi kami nggak mempermasalahkan itu, Pung. Kami hanya ingat Opung dan Opung Doli. Selamat jalan ma tu Opung. Mauliate ma di Tuhanta, boi dope hita pajumpang bohi, mardongan hahipason pada tingki. Nang sahat tu satingki on, sahatiha on, boi hita pajumpa, i ma siala naung dialap Tuhan angkang on. Hami sian anggimuna, sian simatuanta, keluarga Ompung Marudut ro do tuson. Ala di parmondingmuna on dialap Tuhan hamu parjolo, ro ma hami mandapothon hamu. Di bagasan tingki on angkang, on ma tingki perpisahan. Parsirangan ni daging hansit do. Memang sitoho do molo nunga marsirang pardagingon i, sandok borat do. Alai martangiang ma hami tu Tuhan, sai dijalo Tuhan ma ho angkang di lambung ni Tuhanta i, di tangan siamunna i. Molo tung adong angka hahurangannami, dosanami, maradophon hamu angkang, unang boan hamu tu toru ni tano, unang boan hamu. Pangidoannami sai dihapus Tuhan ma i dosa angka hahurangannami maradophon hamu. Do eda, bapa on, sarihon hamu, bapa. Sarihon hamu parjolo bapa on. Asa mangolu leleng. Anggo omakta on ito, nga laho be, nga didapothon be Tuhanna. Alai bapa on ma ito, pikiri hamu ma ito denggan. Molo tung pe ito adong angka na nisari ni tanganmuna, bagi hamu tu bapa on, ndang ala ni godangna ito. Asa tahan bapa on mangolu. Da ito da, songon i di hamu angka edangku. Pikiri hamu na tuatua on. Ai molo inang on, ndang adong be di hita. Jadi ho pe bapa uda, unang patundukku ho bapa. Unang padirgakku. Bapa, parminggu do ho bapa. Martangiang ma ho bapa di gomos. Jonok do Tuhan i bapa di sada amaama na mabalu, apalagi di inaina na mabalu. Jadi pangidoanku bapa, so tung martuntut tiang ho bapa di tonga ni bagas on, molo tung muda pe angka ibotongkon dohot angka edangkon. Molo tung pe sahalak ni bapa, molo olo do bapa, tu Medan ma. Molo olo, alai molo ndang olo bapa, so tung martuntut tiang ho bapa. So tung so mangan ho. Ingkon mangan do ho bapa. Asa tahan ho bapa. Ndang adong be amanami, maramahon tu ho do hami bapa. Omak, burju do ho omak. Tu dia ho omak, ipabombong ho do ahu. Mulai sian dakdanak omak, torus do omak di jolom. Sampe tu hagodanganku omak. Alai dung marumah tangga omak, ndang huaturehon be. Ala ponjot ahu omak. Da omak, mangkorasi ma sahalam da omak. Pasahat ma tabenami omak tu angka ompung i. Songon i nang tu omak dainang pangintubu dohot tu damang parsinuan. Sai mangkorasi ma ho da omak, asi ma roha ni Tuhan da omak, ijalo ma ho da omak i jolona i. Pos roham da omak, tangiangkon bapa on. Asa ganjang umurna, unang tor dialap ho. Di haroro ni Tuhanku, songon na nidokna i. Di haroro ni Tuhanku, songon na nidokna i. Sai mardongan olopolop huriam managam ho. Sai mardongan olopolop huriam managam ho. Maranata, ro ho Tuhan, amen, sai niguma do. Maranata, ro ho Tuhan, amen, sai niguma do. tangiang hatopanta i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinabadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni sipiasan Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani hita di tingki on, marsogot sahat ro di saleleng ni. Amen. Horas ma di hita. Jadi songon i ma tangkas di tingki, raja nami, adong salah masuk. Tangkas ma jo, oma na boi tarpasahat. Di angka, di lurus ma, tarsingot di ruma-ruma ni ibotomuna, raja ni hulahula nami. Sabar, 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 yang di tengah. Yang di tengah, perhatikan yang di tengah. Naik, naik, naik. Yo, ya, suruh, Bu. Marende hita sian nomor 525. Na laho ma ahu tu na sonang di ginjang di surgo tutu, sai na sonang ma ahu. Na laho ma ahu tu na sonang di ginjang di surgo tutu, sai na sonang ma Anakta naung jumolo marujung ngolu on, songon ojahan di ulaon parmompoon ni inanta naung jumolo marujung ngolu on, hata ni Tuhanta di hamu saluhut na keluarga, nienet do sian Pilippi 1 ayat 21 sahat tu 23, songon on ma didok disi. Ai Kristus do hangoluan di ahu, jala laba nang hamatean. Alai anggo marpahue do ulaonki hinorhon ni ngolu ni daging on, gabe ndang huboto manang dia pillitonku. Duansa do manosak ahu, malungun do ahu borhat, asa rap dohot Kristus, ai i do dumenggan situtu do i. I do sahatna. Songon i ma di hamuna keluarga saluhutna, molo tung pe di paradaton tabaen mompo natuatua on. Anggo memang di haporseaonta ala halak Kristen hita, na pasahathon tu Debata jala na parborhathon nangkin tu siamun ni Debata Jahowa do i, sai hamuna ate. I do na paborhathon inanta on do hita tu inganan hasonangan i tu Tuhanta pardenggan basa i. Amen. Martangiang ma hita. Ale Jahowa Debatanami, na husomba hami, na hupuji hami marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Jumolo huhamauliatehon hami ale Tuhan di asi ni rohami dohot denggan ni basam, na mangalehon hahipason di hami di manogot ni ari on, di na patupahon ulaon parmompoon di parsaurmatuaon ni inanami naung jumolo marujung ngolu on. Hujou hami ma Ho ale Tuhan, asa tuat ma Ho sian habangsaonami marhite Tondim, i ma Tondi Parbadia i. Kristus Tuhannami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia i ma mandongani hita manogot on, ari on, ari sogot, hot ma i ro di salelengna. Amen. Pinasahat ma tu hita. Las oma sian hami na mardongan tubu. Jadi parjolo mauliate ma tadok tu Amanta na martua Debata, marhite asi ni rohana, boi hita pajumpang bohi, i ma na padobado bangke ni inanami on. Alani parjolo sahali mandok mauliate hami, i ma di hamuna hulahulanami, nainggolan nang di tulangnami sianipar, suang songon i nang di raja ni natuatua ni hutanami. I ma tutu di parnangkok ni ari, parnangkok ni mata ni ari, di manogot ni ari on, i ma di na mompo inanami, i ma tu bagas manang tu ruma-ruma na so boi di tanganna. Pos do rohanami rajanami, sian hami hasuhuton. Mandok mauliate do na boi tarpasahat hami marhite gokhon dohot joujonami. Asa anggiat marhite ulaonta sadari on di na mompo dainang on, asa pasahat hamu rajanami di hula-hulanami saluhutna angka hata pasu-pasu lumobi di pinompar ni inanami on. Jadi i do nang di hita lumobi di pinompar ni natua-tua on, pos do rohanami annon. Asa anggiat marhite ulaon sadari on, jalo hamu ma pasu-pasu na pinasahat ni hula-hulanta tulangta tu hamuna saluhutna. Jala pos do rohanami dohot di ulaon annon Tuhanta ma na margogo, hamu ma na gogo dohot bisuk asa mardalan jala marujung annon ulaon on di bagasan asi ni roha ni Tuhanta. Songon i ma hata sian parnisu dohot na mardongan tubu. Mauliate ma. On pinasahat ma, mandok hata ma na tutu di hutanami. Hami songon na jual-jual di hutan ni halak Amanta on. Di bagasan manogot on, tama hita mandok mauliate di Debata, ala tongtong boi dilehon tu hita gogo dohot hahipason. Gabe boi tapangke gogo dohot hahipason na nilehon Tuhan i di bagasan tingki on mangulahon nasa ragam ni paradaton, tarlumobi paradaton di parsarumatuan ni halak Inanta on. Di bagasan tingki on nunga diida hami be tutu, di naung masuk tutu halak Inanta on tu inganan na so pinatura ni tanganta. Mansai uli do jabu-jabu ni inanta on, alai ndang na gabe boi pangasolatonta on di hita na mangolu. Alani tu hamu pomparan ni inanta naung sarumatua on, ndang pola godang sidohononnami sian na tuatua ni huta. Mungkin nunga hea dibege hamu, jala mungkin nunga hea dihatahon hamu i di angka ulaon na sarumatua manang sarimatua. Molo mamereng di angka ulaon naung sarumatua manang naung sarimatua, di pudi ni ulaon on do berengon uli manang denggan. Ndang songon na marnida molo ro pangantin sian jolo idaon. Di na pos do rohanami, asa dapot ma tutu di hamu na marhahamaranggi dohot na marhahaboto. Songon hata ni natuatua mandokkon, balintang pagabe ma inna tumundalhon sitaloan. Arimuna ma tutu gabe molo sai tongtong hamu marsipaolooloan. Tingki on tu hulahulanami Raja Nainggolan. Jadi songon i ma di ho ito. Di bagasan sadari on, i ma di parnangkok ni mataniari on, jongjong do hami sude dison, hulahulam. I ma marhite di naung saur matua ho. Adat di ito, pasahatonnami ma tu ho songon ulos parpudi manang ulos parsirangan manang ulos saput. Molo tung songon on pe ito ulosmu, na tarpasahat hami sian hami angka hulahula, asa anggiat tu pudianmu manang tu joloan ni ari on, tu angka na saluhutna pinomparmon, angka bere dohot iberenami on, lam dilehon Tuhanta angka tiur ni pansarian dohot angka kesehatan di nasida. Jadi ito, pasahatonnami ma i ma ulos parpudi tu ho. Molo tung songon on pe ulos on ito, asa anggiat dapot songon situatua, asa titi ma na tinompa, golang-golang parumaen. Tung songon on pe ulos parpudi, ulos parsirangan, sipasahatonnami tu ho, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Di ginjang ma lompit. Olo, di ginjang ma lompit. Manang na songon dia be, Amang, uli ma roha. Wah, dukon. Daonmu na tuatua, asa talean na uli. Potong. Ah, saotik pe. Nasiap pura kami ni mula. Mauliate ma, baen hira ma, Bapa. Jadi mauliate ma di hamu pomparan ni namboru nami on. Songon i nang tu amangboru, ate amangboru. Au memang na hita jam parbangkata do au, pinompar parbangkata do au amangboru da. Lea parbangkata i do au, pinompar do au. Jadi hita do hita. Jadi di hamu angka lae nami. Molo songon dia pe haroro nami, hulahula muna nang tulang muna, las ma rohamuna ate. Unang dilehon hamu sian pambahenan nami. Haroro nami ma. Ro do lae sambilan ni sude. Nang hami pe sian pale tong haroro hami mangadopi namboru on. Ate, di hamu pinompar ni namboru on, amangboru on. Di hamu saluhutna. Adong hata ni natuatua na mandok, sititi ma tinompa, golang-golang pangarahutna. Molo songon dia pe ulos saut na pasahat nami tu namboru on, sai godang ma pinasuna. Balintang ma pagabe, tumundalhon sitadoan. Arimu ma gabe, asal ma hamu marsipaolo-oloan. Sahat-sahat ni solu, sahat tu partuat. Nunga dipasahat hami ulos saput tu namboru nami on, sai sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ima tutu. Ima hata na uli, Pak. Au hata tamba. Dipasu-pasu Tuhanta. Jadi songon i ma nang di hamu lae niba Ompung Robi Siahaan. Dison ro do hami tulang sian ipar pasahathon ulos sampetua, i ma di ulaon adat parmompoon ni iboto nami naung saur matua on. Jadi lae, tung songon on pe ulos na boi tarbahen hami tu hamuna laengku, las ma roham. Ba songon hata ni natuatua ma dohonon nami, boras di bagas tangan, ulos di bagas tondi, hami mangulosi badan, Tuhanta Debata ma mangulosi tondi. Oke, nah, jadi sai ganjang ma umurmu lae. Jala sehat-sehat. Di panading ni iboto nami on. Tiop ma, tiop satoki na, asa adong kenang-kenangan. I do. Nga, nga be, nga. Oke. Jalan kamu, jalan kamu. Buat terang, ina mangan kamu, anu, kamu muna, oke? Oh, iya, oke. Ida uli ni rupa ni sahalak jolma sian jolo do. Alai molo mangida hinauli ni denggan ni ulaon adat parsaurmatuaon manang parsanimatuaon di pudian ni ari dung tataruhon do i tu inganan parsaurmatuaon i. Jadi marhite i sian hami tulangmuna mangidohon tu hamuna saluhutna pomparan ni iboto nami naung saur matua on. Tung songon dia pe megah ni manang meriah ni adat parsaurmatuaon ni iboto nami on, molo so dos do rohamuna, hamu na marhahamaranggi na mariboto, hurang do dengganna. Sia-sia, ibarat kata orang Melayu. Jadi marhite i mangido hami tulang sian ipar. Ala dao hamu sude, tarlumobi ma di laengku. Laengku, ingkon denggan do memehononmuna angka na denggan i tu saluhutna angka bere, ibebere, suang songon i nang pahompunta on. Boha ma asa denggan keluarganta tu joloan ni ari on. Jadi songon hata ni natuatua ma dohonon nami, bagas inna aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. Sude ma hamu bere dohot ibebere nami, suang songon i pahompu nami, siganjang umur jala sitorop pinompar. Timbo inna dolok panatapan, panatapan dohot pantampahan, asi ma antong roha ni Tuhan. Sai dipasahat ma tu hamu sude angka parsaulian. Sahat solu tinogu tu bontean, tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hamu mangolu sahat tu panggabean jala horas-horas. Songon i ma hata sian hami tulang sian ipar di acara parmompoon on. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang hita saluhutna. Botima. Jadi songon i ma, pinasahat ma hamu di hulahula nami raja i. Nainggolan pambohon tu hami hasuhuton. Simpul, tamba masuk i ma iboto nami on manang ompu tu rumah-rumahna na imbaru. Sai anggiat ma di saluhutna nangkin angka hata na uli, hata na denggan na pinasahat di saluhutna angka tuanmuna dohot hulahulamuna, sai pasaut ma Amanta na martua Debata. Jadi i pe tarlumobi di hamuna amangboru nami marga Siahaan. Hata ni natuatua, asa tutu inna dohot, tio-tio inna lote. Hata pasu hata gabe naung pinasahat nami saluhutna hami hulahula muna tu hamuna, antong ampu hamu ma i martonga ni jabu. Asa jumadi sampulu pitu, jumadi sampulu ualu. Hata pasu hata gabe naung pinasahat ni saluhutna angka hulahula, ampe ma tu abaramuna, ampe ma tu simanjujungmuna, tu abaramuna. Jadi on pe di hamuna keluarga besar Siahaan, asa ampu hamu ma hata na uli, hata na denggan. Mulai tu julu do roha nami tu hamuna. Tarlumobi tulang nami Nainggolan dohot tulang nami Siamela. Nunga dibahen hamuna inganan hata na uli na denggan, jala ulos tu ingkon ni ulos tu ulos. Sampe tua. Sampe tua tu ulos. Alani i ba, ndang tarbalos hami tulang sude angka pambahenanmuna i. Sian Debata ma jalo hamuna sude angka balos na denggan na uli na pinasahatmu tu hami. Mauliate ma di hamu. Horas ma di hita saluhutna. Hata pasu hata gabe na pinasahat ni hulahula nami nang tulang nami. Ampu nami ma martonga ni jabu. Sahat ma solu, sitolu ma tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat ulaon parmompoon sadari on, saut ma hita tu panggabean nang tu parhorasan. Songon i ma, songon i ma hami raja nami di hulahula nami saluhutna. Jadi tutup tangiang ma. Marlokit tangan do hami ale Tuhan, hubuka ulu simanjujung di tonga ni bagas on, di siala naung nialapmu bapa nami sian tonga-tonga ni keluarga besar Siahaan. Di siala ni ale Tuhan, nunga simpul hami pasahathon angka adat parmompoon di huta nami on. Jadi mangido hami tongtong tarlumobi angka adat na mangihut do baenon, pasahat hami tongtong tarlumobi. Asa tongtong mangjongjong ulaon i, asa mardalan di bagasan dame dohot las ni roha sian Tuhan. Songon i nang angka keluarga, asa tongtong pas be, dalam mamereng bapa nami on, dongani nasida, di pardalan nasida, tongtong tolhas nasida di bagasan hahipason. Tuhan, pardosa do hami, tongtong asi hami sian angka dosa nami, tongtong tarjalo hami di angka asi-asi las ni roham Tuhan. Tong asi ma roham, jalo ma tangiang pangidoan nami, songon na mangkatahon Tuhan Jesus Kristus, Tuhan Jesus Kristus. Amen. Jadi songon i ma. Iya. Horas. Horas. Nah, jadi songon i ma. Iya. Tolu hali da. Mangihut, angka na asing mangihut. Ihuthon, ihuthon. Iya. Iya. Terushon. Ya. Putar, putar, putar. Putar, putar. Asa boi mardalan. Diputar. Iya. Ya, paica, paica, paica. Ya, terushon. Paica. Paica, Bu. Paica. Tapahinca. Horas, jadi songon i ma. Boi ma jo hita istirahat 15 minit ate, asa tuduti annon ulaon. Hundul ma jo, marisap na marisap, mardemban na mardemban. Songon i ma jo. Ate. Mula tompa. Baen damang ma gondang mula-mula, las hadomu ma nang tu gondang. Parhorasan. Lumobi ma di pinompar ni inanami naung saur matua on. Asa baen damang ma gondang. Liat, liat. Lima. Tulang anu. Ro, ro. Oh, lima. Kalau saroa ma nopa-nopa tulang anu. Lima. Baik, kau, Pak. Ndang hupupul tio baen tu hanohatan, baen dabas di tio, las madungu ma nang tu hasahatan. Horas. Horas. Boi ma istirahat hita 10 menit. Naung saur matua on, i ma boru ni raja i, boru Nainggolan. Tubu ma on di tanggal 15 Mei taon 1945. Jala monding ma on di tanggal 20 November taon 2019. Jadi marumur ma dainang on 74 taon. Dibasabasa Debata ma tu dainang on, sia ma sude dakdanakna, alai onom do tubuna. Anggo tolu nai, na di angka na tuatua on do. Sia ma sude, onom ma i anak, tolu ma i boru. Ia anak siangkangan, mangalap ma i boru ni raja i, boru Tampubolon. Dibasabasahon Debata ma lima dakdanak, dua ma i anak, tolu ma i boru. Anak sipaidua, mangalap ma i boru ni raja i, boru Sinulingga. Dibasabasahon Debata ma dua dakdanak, sada ma i anak, sada ma i boru. Anak sipaitolu, mangalap ma i boru ni raja i, boru Nainggolan. Dibasabasahon Debata ma dua dakdanak, boru do duana. Anak sipaiopat, mangalap ma i boru Silaban. Dibasabasahon Debata ma opat dakdanak, sada ma i anak, tolu boru. Anak sipailima, mangalap ma i boru ni raja i, boru Rajagukguk. Dibasabasahon Debata ma onom dakdanak nasida, dua ma i anak, opat ma i boru. Anak sipaionom, mangalap ma i boru ni raja i, boru Nainggolan tong. Dibasabasahon Debata ma di nasida dua dakdanak, boru do sude. Boru siangkangan, i ma na mangalap laenami marga Manurung. Dibasabasahon Debata ma di nasida opat dakdanak, sada ma i anak, tolu ma i boru. Di boru sipaidua, i ma laenami marga Manurung muse. Dibasabasahon Debata ma pitu dakdanak, opat ma i anak, tolu ma i boru. Boru sipaitolu, i ma na mangalap laenami Siregar. Dibasabasahon Debata ma opat dakdanak, sada ma i anak, tolu ma i boru. Jadi pungu ma sude pomparan ni dainang on, anak, boru, parumaen, hela, pahompu 54 halak. Jadi, tarsongon i ma hurasa jujur ngolu ni dainang naung jumolo on, hupasahat hami, mauliate. Mandok hata ma di hita na mardongan tubu pomparan ni Ompunta Somba Debata, boru, bere, ibebere, so tuson hita. Oke. Jadi, nga dos roha annon ma di na laho pasahat tu page mandok hata de. Mandok hata ma. Pinasahat ma tingki on tu natuatua ni huta, sekaligus ma natuatua Sabius si sampulu huta. Pinasahat ma raja nami. Dipejaja hami di bagasan partingkian on mulai sian na marujung inang bao nami on. Denggan do dibahen hamuna. Jadi di hamuna pomparan ni lae on, dohot pomparan ni dainang on. Hata nami sian natuatua ni huta. Alana kebetulan hamu dao-dao be do. Nga leleng on marsahit inang on. Inang bao on. Sai hupabereng-bereng do laengkon, sai husungkun nga boha. Asa huboto be. Jadi di hamu pomparan. Kebetulan ndang adong be dongan ni lae on, nga duan martukar pikiran di jabu. Sian hami sian na mardongan sahuta. Hata nami ma tu hamuna on. Tongtong ma ro hamu mamereng lae on, pasingkothon manang songon dia di partuaon ni inang bao on. Ingkon dos do rohamuna. Na tonjota ma songon on paborhat natuatua, ndang denggan angka pomparan. Jadi sipasingot nami tu hamu. Au nian pargellengonmuna do. Ala sian natuatua ni huta do na mangkatai on. Pos do roha nami di hamuna angka pomparan dohot keluarga. Ingkon sada do rohamuna paborhat dainang on. Asa dao angka pasupasu na pinasahat ni angka hulahula dohot na marholong ni roha tarlobi tu pangula ni huria. Tu mandalo sitadoan, arimuna ma gabe di hamu pomparan ni natuatua on dohot keluarga, boltengkap ma hamu marsipaolooloan. Asa pe hulahula naposo dohot di tulang rorobot nami Gultom. Baen damang ma musik panomunomu na i. Tatopu-topu tulangta. Pasahathon ni namboru nami on, hubege hami nangkin di jujur ngolu, onom ma anak. Gabe tulang. Ris ma nasida sada be. Tolu boru. Tong ma ris sada be. Jadi parpunguan ma tu pahompu sian anak. Parpunguan ma tong sada tu pahompu sian boru. 11 tulang. Jadi sada ma tu na marhahamaranggi amangboru nami Siahaan. 12. Sada ma tu namboru nami, iboto ni amangboru nami marga Siahaan. 13. Dan sada ma tu hamu na mardongan tubu manang raja parsaut ni amangboru nami. Gabe 14 tulang. Jadi songon i ma, songon godang ni ulos sian hulahula Nainggolan. Rorobot marga Gultom. Ro do hami tu bagasmuna on, i ma di parsaur matua ni ibebere nami, di na pasahathon siul ni ibebere tondi, asa pir ma inna pongki, bahulbahul do pansalongan. Pir ma tondimuna saluhut pomparan ni ibebere nami on, sai jamotjamot manang angka pangomoan. Ima tutu. Ima na i topa golanggolang do angka pangarahutna, otik so sadia pe sipirit tondi na pasahat hami, sai tu Tuhanta ma na manggohi pasupasu. Ima tutu.